Ngapo dio ni dak masuk parit ye? Bang, karena parit itu, parit itu pecah. Pecah, eh? Oh, dak masuk ke dalam situ jadi? Lah, berapa lamo ini? Lah, lebih. Hah? Bulan lebih. Bulan lebih, eh? Terganggu dak gitu dengan adanya ini? Terganggu. Satu tukang parkir terganggu, mobil masih terganggu. Dan kami pedagang ini lebih terganggu. Apalagi tukang model, gitu, kan. Ngeri penyakit, ya? Penyakit lah. Nyamuk banyak. Kotor. Yo, harapan kito dengan pemerintah? Tak benari menurut aku, minta supaya jangan banjir lagi. Biar masuk ke parit, ya? Iya. Siapa, Yuk, namanya? Ayu? Rena. Rena, ya? Pinggir itu, loh. Lukman, Kak, lah lamo ini kejadian bocor ni, Kak? Lah lamo. Lah sejak kapan, Kak? Lah, tak tahu. Lah berapa bulan ini. Ngapo ni, Kak? Pacak banjir cak ni? Banjir parit, parit buntu, sudah itu pamnya pula bocor. Pamnya bocor, eh? Iya. Oh. Dari pipa itu. Sini, nah. Di sini buntu, Kak, ya? Ada buntu, Kak? Buntu, ya. Buntu. Jadi, banyunyo ke jalan? Ke buntu, dak pacak. Iya. Harapan kito, Kak? Yo, harapannyo kalau pacak, ya jangan sampai ini lah banyak kejadian, kan. Wong turun dari mobil terduduk, terpeleset. Terpeleset di sini, kan? Kerumunan ini lah lamo. Oh. Kalau pacak, ya minta benari. Dari kebuntuan parit ini. Parit ini, ya? Ya, kalau wong-wong ini kan dak berani kalau nak ngerusak-rusak ini. Iya, ini khawatir nimbul penyakit juga, Kak, ya? Iya. Kalau nak ngerusak-rusak ini kan, kalau dak berani. Dak berani, ya.